Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seterusnya kita sambung ke PLC yang kedua dalam tajuk PDP. Hari ini kita mau tengok satu PDP pendek, lebih kurang 3 minit di UK. Video itu saya dapat dari TVIQ. Dulu di Astro ada satu saluran TV dipanggil TVIQ, dan kebetulan ada slot untuk guru-guru yang buat PJJ. Dan ada tajuk pedagogi. Jadi bila saya nampak, wow, ini bagus ini untuk saya bagi ceramah PDP, jadi saya rakam. Hari ini saya tunjuklah, dan ini contoh PDP yang saya rasa ideal lah. Memang ideal. Di barat itu biasa, tapi kita akan nampak dia sangat luar biasa sebab kita punya PDP di kelas biasa-biasa saja. Jadi hari ini kita akan cuba menjadi SISC atau Nazir. Biasanya kalau saya bagi ceramah PDP, kalau bersemuka, bila sampai part ini, saya akan suruh guru-guru keluarkan kertas dan saya akan tanya mereka, akan tanya beberapa orang pendapat mereka tentang PDP yang mereka nampak itu. Jadi ambil pen dan kertas dan kita mau buat pencerapan, buat catatan ringkas apa-apa sahaja yang menarik yang kamu nampak dalam PDP yang pendek itu. PDP itu sudah diringkaskan. So, saya bagi 10 second untuk cari pen dan kertas. We're going to do some work on shadows today. But before we start, could somebody tell me what a shadow is? Sun shines and when the sun can't go through you, make some black patch by it. By you, yes. Where else can the shadow be? Jamie, In front of you, in front of you. When would it be in front of you? when the sun is behind you. When the sun's behind you. Right, could it be anywhere else? Claire, On the side, do shadows change during the day? shorter. And when would the shadows be long? When the sun is low down in the evening, shadows are long. Whenever my children do science, they follow a simple format for scientific investigation, which I have always displayed on my classroom wall. They follow some simple steps to guide them through their work. First of all, they plan what they're going to do. They decide what they're going to do. Then they predict what they think will happen. And finally, they draw their conclusions. They interpret their results. What else? Meter stick. But do you think that's the best way? What are you going to need to take out with me? A meter stick. Meter stick? Are you going to take something to write it down on? Yeah, a piece of paper. Cool, right. I'll go big in the morning, then go smaller in the Do you afternoon. think it's going to roll the other way round? Yeah. Good idea. Okay, find a good place to put your stick in. And they decided to investigate the shadow of a stick. They stuck it into a bottle so it wouldn't fall over. And they decided to measure the length of the shadow each hour on the hour. Okay. And there's no change yet, is there? Because that's the first shadow. And they were actually very precise about it, because they even came in at lunchtime to make sure that they had drawn round their shadow and measured it at the right time. It's moved quite a bit. Has anything else happened to it? It's got shorter. Changed quite a lot. We found out that the shadow kept on getting smaller. The shadow kept getting smaller each time.
Okey, begitulah dia punya PDP. Kalau kamu tengok simple saja, santai. Okey, sekarang ni kita lihat kamu punya penilaian. Okey. Video ni kalau saya tengok budak tulis tadi kan 1995, maknanya video ni memang sudah terlalu lama. Jadi kita boleh tengok orang putih dalam bab pendidikan ini kita tahu dia memang maju ke hadapan. Masa saya terlibat dengan BPK dulu, anggarkan kita ni dari segi pendidikan sains lebih kurang 20 tahun tinggal di belakang. Jadi kalau dari segi sains dan teknologi kita ketinggalan. Kenapa? Sebab kita punya pendidikan sains masih ketinggalan. Kalau jauh beza dengan apa yang ada di sekolah kita. Jadi yang pertama yang saya nampak ialah kelas itu santai, relax. Cikgunya tidak tertekan, tidak stres. Sebab bila pembelajaran berpusatkan murid, guru santai dan murid pun santai lah sebab tidak ada rush. Tidak ada tekanan untuk siapkan modul latih tubi, buku kerja itu dan ini. Dan kalau kamu tengok budak-budak ni duduk, dia di belakang kelas ni, duduk. Cuba kalau kita buat begini, tular tu. Kenapa anak saya disuruh duduk? Sedangkan di barat itu perkara biasa. Di belakang ni kadang-kadang ada rak buku, tempat buat storytelling. And then kalau kamu tengok budak-budaknya, saya rasa budak ni dalam umur tahun 4 atau tahun 5 dia punya saiznya. Jadi oleh kerana budak-budak ni sejak dari kecil sudah diajar dengan pendekatan active learning, maknanya berpusatkan murid, maka budak-budak ini sudah terbiasa dengan tingkah laku aktif, iaitu suka menanya soalan. Jadi bila kita ajukan soalan, berebut-rebut, kalau kita tengok tadi kan, berebut-rebut budak tu mengangkat tangan. Sampaikan ada yang macam kecil hati sebab tidak diberi peluang menjawab soalan. Sedangkan kalau kita balik realiti yang berlaku di Malaysia, janganlah kita kata budak tingkatan 5 kelas sains pertengahan, kelas sains yang paling depan pun, budak sains tulen, tidak ada volunteer untuk menjawab. Dan paling malang kadang-kadang bila kita menyoal, kita jugalah yang akhirnya akan menjawab. Kenapa? Sebab budak kita sudah terbiasa dengan pembelajaran pasif sejak kecil. Bahawa belajar itu dia mesti dalam, kalau kita punya normal setting, budak mesti diam, cikgu mesti banyak mulut. Itu yang tidak bagusnya. Jadi kadang-kadang kan budak-budak ni bila saya dapat kali pertama, sebab saya akan cuba sedaya mungkin untuk aktifkan kelas tu. Jadi selalu saya menyoal dan menimbulkan persoalan. Tapi dia menjadi konflik. Ada setengah budak dia tidak selesa. Pada peringkat awal lah dia tidak terbiasa. Sebab sebelum itu dia orang hanya dalam istilah agama dipanggil sami'na wa ata'na. Dia hanya dengar dan taat, patuh. And then kalau kita tengok cikgunya tadi, dia terus menyoal, provoke question, soal. Itulah inquiry. Inquiry dia mesti bermula dengan persoalan sebab ada pencarian yang berakhir dengan penemuan. 3 saja dia punya flow tu. Persoalan, pencarian atau pembuktian, penemuan. Itulah. Jadi kalau kamu merangka modul atau aktiviti PNP, itu dia punya flow, inquiry lah tu. Tidak perlu kamu dengar inquiry yang terperinci, yang bersih, bersih maktab itu memeningkan. Kita buat benda yang praktikal, dibuat di kelas. Tanya, cari atau buktikan, and then apa yang kamu jumpa. Dan bagusnya cikgunya ni dia sudah sediakan flow, 3 flow saja. What are you going to do? And then how ni macam mana dia buat, and then di hujung tu apa yang dia jumpa. Inilah the simple inquiry yang paling simple. Ini dipanggil directed inquiry, maknanya dia ada guidance. Di Malaysia kita budak buat eksperimen, dia bukan inquiry. Budak kita menjalankan eksperimen. Dan berpusatkan murid, student centered. Kalau kamu tengok kan, komputernya pun komputer yang zaman-zaman dulu. And then kamu tengok apa dia buat. First, we will draw around somebody fit. We will keep the same person to measure how long their shadow. Maknanya budak ni dia tengah design eksperimen. Ini kita panggil mereka bentuk eksperimen. Imagine ya, budak ni dalam tahun 4, tahun 5, mereka bentuk eksperimen. Inilah saintis.
Di Malaysia, masa saya di BPK dulu, saya pernah ajukan kepada BPK supaya tegur tu bahagian buku teks. Buku teks kita, eksperimennya bukan setakat kaedah disediakan. Okeylah, kalau kaedah disediakan tu saya boleh terima lagi. Masalahnya tujuan sudah dibagi, persoalan sudah dibagi, pemboleh ubah dibagi, hipotesis dibagi, nasib baik saja kesimpulan tak dibagi. Kadang-kadang ada eksperimen, semuanya dibagi dengan data-data sekali. Maknanya eksperimen itu tak akan dibuat. Dia hanya dibuat untuk perbincangan. Jadi macam manalah kita mau jadi saintis? Sebab saintis dia mesti create, inventing. Dia mesti create, mesti invent something. Jadi, kenapa orang putih masih lagi jadi inventor? Maknanya mereka cipta sebab pendidikannya itu sejak kecil melatih mereka untuk mereka cipta. Kalau Jepun, China ni dia tidak inventing, dia creating. Maknanya inovasi itu dari barat selalunya dan diorang akan tweak, ubah suai, itu dipanggil kreatif tu. Inovatif dengan kreatif ni dua benda berbeza. Inovatif ni orang yang inventif, menemukan sesuatu yang baru. Kreatif ini mengembangkan inovasi tadi. Itu Jepun. Itu sebab kereta Jepun boleh menguasai pasaran. Saya ingat lagi dulu, saya pernah ada satu ceramah, masa DU dari unit perancang ekonomi. Masa tu mula-mula Jepun mau naik dan Malaysia naik dasar pandang ke Jepun. Jadi, prinsip Jepun ini dia kata from one pen we can make 100 of pen. Maknanya dia beli sahaja tu inovasi dari US, dari Barat, dari UK, dari Eropah dan dia kembangkan inovasi itu. Itu sebabnya kita tengok kereta. Kereta yang cipta kita tahu Henry Ford. Tapi akhirnya yang menguasai pasaran kereta dunia Toyota. Kenapa? Sebab orang Jepun itu kreatif. Dan sudah dibuat kajian oleh UNESCO, orang Jepun ini memang dia kreatif. Dari segi sains, mereka sangat bagus dalam aspek mengubah suai pemboleh ubah. Mengendalikan pemboleh ubah. Dia orang bijak dalam hal-hal mengubah suai pemboleh ubah. Kreatif. Ini pun saya suka. Di US pun begini ya. Kadang-kadang sains itu jawapan budak, hasil kerja budak dipersembahkan dalam bentuk seni. Inilah kita panggil ni multiple intelligence, kecerdasan pelbagai. Maknanya kan, PDP itu dibuat sedemikian rupa supaya kecerdasan budak dalam satu bidang itu akan berkembang. Contohnya ini. Kita tahu lukisannya disalahkan, sepatutnya baring ke bawah. Tapi at least, sekurang-kurangnya budak sudah melukis. Kan, maknanya, walaupun dia mengajar subjek sains, tapi subjek sains itu memberi peluang kepada budak untuk mengembangkan bakat seninya. Ini kita panggil merentas kurikulum ini. Kita ni cakap je banyak, tapi bila implementation berlaku di bilik darjah, habuk. Semuanya latih to be, chalk and talk. Rata-rata. Majority lah, kalau pun tak semua. And then macam tadi saya bilang, aktiviti hands-on. Jadi kalau orang putih masih lagi mempelopori bidang sains, masih lagi berjaya memenangi anugerah Nobel Prize, kita kena akui. Mereka sangat berjaya melahirkan saintis. Kenapa? Secara sedar dari kecil, dari sekolah rendah, mereka sudah dilatih menjadi saintis. Okey, inilah KPS mengukur dan merekod. Di Malaysia kita banyak menghafal. KPS sudah ada di dalam kertas soalan. Dia bukan doing, dia tidak membuat pun. Okey, ini. What do you find out? Pada akhirnya, ini yang kita panggil inquiry penemuan. 3 flows ya, 3 aliran saja. Okey, next, pendekatan kontekstual. Adakah PDP itu sesuai dengan konteks kanak-kanak? Kita pun tahu, memang budak-budak memang sesuai untuk kanak-kanak sebab kita tengok budak-budak itu sangat happy dalam pembelajaran. Kita tengok ada benda-benda yang budak suka mewarna, and then berkumpulan, berkawan, dan ini, budak kita tahu memang dia hands on. Itu sebab budak dia suka rosakkan barang, pegang barang, dia punya gatal tangannya tu, derianya tu masih lagi dalam proses pembelajaran. Dia punya psikomotor tengah aktif. Dan outdoor learning, ini kelebihan dia ni. Kita ni kadang-kadang belajar alam sekitar pun di dalam bilik darjah. Kamu tengok bahawa orang putih kadang-kadang dia orang pergi padang, tangkap belalang. Perlu tu. Sebab itu nature, fitrah kanak-kanak.
Okey, apa yang kita nampak tadi itu dari segi ilmu pendidikan dipanggil deep learning. Deep learning ni kita tahulah dia belajar mendalam bagi aspek dia lah, bagi level dia. Maknanya dia belajar, betul-betul belajar. Okey. Kenapa? Sebab dia punya prinsip begini. Kalau budak itu bersungguh dalam pembelajaran, nanti dia akan bersungguh-sungguh untuk belajar. Ini kenapa orang putih masih lagi mempelopori bidang ilmu, sebab kita kena tahu. Kita kena tahu bahawa proses menghasilkan ilmuwan itu berkesan. Kita ni banyak menghasilkan sekadar penghafal ilmu. Kita bagus kalau bab-bab itu. Sebab kita latih to be drill. Okey, jadi kenapa budak kita sekarang ini kalau kita tengok di sekolah menengah tiada kesungguhan belajar? Saya yakin kalau kita buat dia punya kalau kita usul dia punya punca masalah, mau tidak mau dia akan balik ke sekolah rendah. Ingatlah, sekolah rendah ni adalah proses di mana pembentukan tingkah laku berlaku, perkembangan kognitif, malah pembentukan nilai. Okey, dilema kita apa? Masalah kita, kita ni mengamalkan apa yang dipanggil surface learning. Kita hanya belajar pada kulit-kulitnya, belajar ya sekadar untuk memenuhi rutin belajar. Dan budak pun belajar bukan sebab dia mau belajar. Dia belajar to please somebody. Untuk menggembirakan cikgunya, menggembirakan mak bapaknya. Panjang cerita, kalau saya cerita ini sahaja, banyak kes yang ekstrim, yang mana budak hanya belajar untuk to please somebody. Ada satu kes tu doktor, setelah habis dia buat perubatan, dia ambil sijilnya, dia bagi maknya. Ini budak pandai, ini budak straight A. Bagi maknya, mak, ini sijil mama. Mak mau saya jadi doktor kan? Dan saya tidak mau jadi doktor, saya sudah dapat sijil, mak ambil lah ni sijil. Saya mau belajar culinary. Jadi budak tu pergi ambil diploma culinary sebab minatnya di situ. Ini bahayanya. Itu sebabnya kita ni kan kadang-kadang kalau kita tengok pekerja kita ni macam terpaksa bekerja. Bukan sebab minat. Sebab kita tidak ada pilihan. Kenapa? Sebab kita belajar ini bukan kerana minat. Kita belajar untuk cari makan. Belajar untuk to please somebody. Jadi geng-geng yang terlampau ekstrim ini, yang mahu diadakan balik UPSR, PMR ini, saya terus teranglah, saya tidak setuju betul. Lembaga sudah buktikan kita punya orientasi yang terlalu berorientasikan peperiksaan, itulah yang menyebabkan budak jadi begini. Surface learning. Dia hanya belajar ya untuk belajar. Bukan mau jadi ilmuwan, bukan mau jadi bijak pandai. Next. Okey. Kalau tanya saya lah secara keseluruhan selama penglibatan saya dalam hal-hal PDP ini lama. Saya terlibat 7 tahun dengan bahagian penyelidikan dan perancangan dasar pun masih berkaitan dengan PDP, iaitu kajian tindakan dan inovasi PNP. Saya dapati ada 3 aspek yang mempengaruhi PDP. Satu, cikgu tu sendiri. Kadang-kadang budak ni cikgunya tu bukannya bagus mengajar pun, tapi cikgunya friendly, bagus, cantik lagi. Kan? Jadi akhirnya budak minat subjek itu. Itu satu. Yang kedua pula ada cikgunya taklah hebat sangat, serius, cikgu disiplin lagi. Tapi dia punya PNP bagus. Jadi budak pun jadi bagus dalam subjek itu bukan kerana personality, tapi kerana pendekatan PNP. Satu lagi bahan. Bahan ini macam kita cakap tadi lah, bahan-bahan maujud. Okey, eksperimen, benda-benda yang ada di dalam, yang kita bawa ke dalam kelas untuk membantu PDP. Okey, akhirnya yang penting ialah apapun kita kena rancang kita punya PDP. Dan kalau boleh janganlah kita termengajar. Maknanya kita tidak ada no intention going to the class. Tidak ada feel, tidak ada roh, tidak ada jiwa mau masuk ke kelas. Kita masuk ke kelas sekadar memenuhi rutin hidup kita sebagai seorang guru. Dan kita menjadi guru sekadar memenuhi rutin hidup kita sebagai seorang manusia. Sebab kita mau makan. Jangan ada sense begitu. Sebab kita ni orang yang boleh mempengaruhi orang lain. Kita cikgu. Apa yang kita buat mempengaruhi orang, apa yang kita tak buat pun mempengaruhi orang. Okey. Itu sahaja dari saya untuk kali ini.